Madra Strae. Thusig go háin póca liom ag bhfuil. Bhí is aige ón ceol go raibh téigh sraite aige. Tharraing sé an gcatháin as a phóca agus tháinig sé go raibh teachtracht ann ó grágheall a chrí síle. Bhí sceitiméní air an teachtracht a oscailt, ach bhí díomá air nuair a léigh sé an droscéal a bhí ann. Dúirt an teachtracht go raibh Madra híle, Jojo Strae, agus go raibh cabhair ag teastáil uaith an Madra beag cailte a lurg. Bhí brán an domhan ar liom an scéal a léamh, agus bhí imní air faoi thábháilteacht Jojo. Chuir sé freigra ar ais chuig síle láithreach, ag rá go múlach sé trasna hoci chun luath in éireann agus a béidir leis. Gan a thuile muile rinne liom a bhealach chuig a stór. Nuair a thric liom teach híle, tháinig sé go raibh an chalín bocht trína chéile. Bhí deora á siile aici agus í go mór faoi bhórt faoina Madra. Thug liom barógdaí agus rinne sé gach iireacht í a thuamh nó. Bhuail sé dí gan a bheith buairthe agus dír sé uirthi an scéal ar fad a insint dó. Chur liom an citil ar siúl agus rinne sé cupán té do híle. Hí siad síos ag an mórd agus dóil síle an té. Nuair a bhí sí sochar, duine siad do liom faoin spórt a bhí cí le Jojo ar maidin sa Guardian ar chúl an tí. Thuaigh sí síos baile ar feadh cúpla uair a cloig, agus nuair a tháinig sé ar ais, bhí an gceata ar oscailt agus bhí Jojo imethe. Ní raibh cuimhne ag síle ar ág sí féin an gceata ar oscailt, nó ar tháinig duine éigin eile nuair a bhí sí síos baile. Seans gur ág siad an gceata ar oscailt, nó b'éidir gur scriopt siad an Madra. Níor thaithin an smaoinemh sin le síle ar chorbe. Bhuail liomdaí gan bacúnt le smaointí dá le héad agus a cuid smaointí a dhíriú ar bhealaí teacht ar réiteach ar an droscéal. Déantaigh síle go raibh an ceart ag liom. Rinne sí liste de gníomhaíochtaí dearfacha le tuairt faoi chun a Madra glóite a fháil ar ais. Chuir sí gléig ar an radio pobal agus duine sí an scéal dómh. Bhí an láithreoir ansáasta cúnamh a thuairtaí. Dúirt sí go gcuireadh sí fógra amach go gluiseadh muintir an ceantar faoi. Rinne síle an scéal a ailsiú ar na meán hóisialta le na cáirde go léir a chur ar an eolas faoi. Tháinig roinnt dá cáirde an fógra ar Facebook agus scríomh siad ar ais hoci ag geallúint go gcuineóidís súil géir amach de Jojo. Chuir sí a hibhar go háin leis an scéal sa trós go mefiíonn ann gléach a chur orthaí dá dtughmhí ar Jojo. Ryan cuid dá cháirde an scéal ar a brófílanna féin leis an scéal a scapa. Bhí síle ionntach buíoch as an taceocht a bhí á tuairtaí ó chuileganna. Nuair a bhí síle sásta go raibh teagmháil déanta cí leis an méad is mó daoine agus a béidir léithí, bharrtaigh sí dul amach le Jojo a lurg. D'ág síle agus liom an teach sraithe agus shiúil siad suas síos an trád, ag fécint go géir le haig cóirthaí an Madra. Lig siad scartainna amach os ard ag gléic ar Jojo i meallach mealtach. For réir ní raibh gairí lena gcuid iariochtaí. Tar éis tamil ag cuardach bhí misneach á chailúnt ag liom agus síle. Bhí siad ar tí éirí as an gcuardach nuair a thosaigh go háin ag bhfuil. Níor aithinn sí an uimhir ach dás dóchas ina chrí, seans go mbeadh scéal faoi Jojo ann. Dreagar síle go tappaí. Bhí go sé fir nár aithinn síle ann. Dheimhnig sé go raibh an uimhir cheart aige gur theastaigh uaig labhairt le síle ní lainsigh. Dúirt síle gur bí féin a bhí ann. Chuir sé é féin in aithne. Ón an tanam a bhí agus dúirt sé go bhacha sé scéal híle ar leathanach ife, cóchara atrathú. Bhí sé tar éis teacht ar wadra beag agus bán, agus bhí sé den tuairim gur eil sé don chur síos a tháinig sé ar líne. Thug sé cuire do híle, teacht chuig a theach le breathnú ar an Madra le cintú gur Jojo a bhí ann. Thug sé a sheola baile do híle agus dúirt sí leis go mbeadh sí leis ar luas lásrach. Ghabh sí buíochas mór leis as an gléach a chur orthaí.
leithnig manga mór a thaigh agus chuir síle liom an eolas faoin deis scéal. Ar aghaidh gló chuig teach ón. Nuair a thric siad teach ón, doscail sé an doras agus bhí Jojo taobh leis íal. Lig síle lú áthais asli, mar bhí si cinnte gur Jojo a bhí ann. Duine siad ón gur mór an faoisimh dí go raibh a Madra sláán, mar bhí si ionach bortha go múlach cá é. Chuir si ceistar ón cá tháinig sé ar Jojo. Dúirt sé gur tháinig sé ar taobh an uait den ionad áitiúil siopadóireachta. Ba léir de ón go raibh an Madra ar Strae mar bhí cuma ionach atach ar. Bhí trú aige don wadra scanratha a leanna bhaile é. Hastig úg an Madra a sheola arás chuige únair. Bhí síle ionach buíoch as an ara thug ón de Jojo. A léach é. Nuair a dill síle ar an maile le Jojo faoine hascalaí, bhí mami agus daddy seasta ag an doras ag fannacht orthaí. Bhí lúchár orthú nuair a thunig siad aghaidh chlundrach híle. Dír daddy orthaí an scéal ar fada insint, ach ina ceann ní món ásásta a bhí sé le síle. Chuir sé an milán orthaí go raibh Jojo ar Strae ar an céad dul síos. Ceap sé gur ceart go raibh síle níos cuara mí. Níor inis sé a smaointí do híle. Níor hastig uig an manga a bhaint dá thaigh.